Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ фӕфылдӕр уыдзӕни социалон дзулы аргъ, комбинаты ӕндӕр ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Цы схемӕмӕ гӕсгӕ фӕсайдтой не мбӕстӕгты? Чи дзырдта Африкӕйӕ хуссарирыстойнаг абоненттӕм? Ӕвзонг фысджытӕн рабӕрӕг сӕ курдиат, мыхуыры рацыд чиныг Ӕрфӕны фӕд. Нӕ паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фарстмӕ абон ӕхгӕд режимы ӕркастысты нӕ парламенты рабадты. Ацы фарстыл куыста нӕ депутатты иу къорд. Парламенты хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕзы сӕргълӕудӕй. Депутаттӕй алчидӕр загъта йӕ хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Байхъуыстой ма раздӕры ӕрсидты депутаттӕм, стӕй нӕ арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл амӕйразмӕ сарӕзта къамисы уӕнгтӕм дӕр. Социалон дзулы аргъ фӕфылдӕр уыдзӕнис ӕви нӕ, стӕй йӕ гъӕды тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕйӕн радзырдта дзулфыцӕн комбинаты сӕргълӕууӕг Сохорбаты Вадим. Уый ма банысан кодта комбинаты ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, ӕрдзырдта проблемӕты фӕдыл дӕр. Социалон дзулы аргъ нӕ фӕфылдӕр, фӕфылдӕр ӕрмӕстдӕр сау ссадӕй конд хицӕн дзулты аргъ. Нӕ республикӕйы социалон дзулы аргъ у 80 сомы ӕмӕ ввахс рӕстӕджы нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Ацы бонты фӕфылдӕр ӕрмӕст коммерцион дзул кӕй хонӕм, уый аргъ. Комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ хицӕн хуыз кӕрдзынӕн йӕ аргъ кӕй фӕфылдӕр, уый баст у, Уӕрӕсейы ссады аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уыимӕ. Никаких изменений в цене этого хлеба. Обычный белый хлеб цхинвальский. Можете быть спокойны, этот вопрос даже на обсуждение мы не выносили. Мы подняли цену на хлеб, где в основном ржаная мука. Цена на ржаную муку подорожала, увеличилась, и мы вынуждены были пропорционально незначительно увеличить. Нам это нелегко приходится делать, нам это не доставляет точно удовольствия, но поймите нас, мы вынуждены это делать. Дзулфыцӕн комбинаты дуканийы уӕйгӕнӕг нын лӕмбынӕгӕй радзырдта, цы продукцийӕн фӕфылдӕр йӕ аргъ ӕмӕ цас, уый тыххӕй. Кӕрзын нӕм фӕзынаргъ ис нонӕй, мӕнӕ сери кӕрзын, мӕнӕ ржонной, тымбыл кӕрзын. Мӕ батон, урс батонтӕ нӕм вӕййы, хӕудон дӕр фӕзынаргъ сты 23-мӕ, мӕнӕ хосы отрубтимӕ сери кӕрзын дӕр нӕм ӕрмон ис фӕзынаргъи. Ӕртӕсу. Хай уыди 20, уый дӕр 20, уый дӕр 20 уыдысты. Мӕ фӕзынаргъ сты ӕртӕсумы. Комбинаты директор Цхуырбаты Вадим ма нын радзырдта социалон дзулы гъӕды тыххӕй дӕр. Иногда бывают поломки печей, ну, в оборудовании еще полную обкатку не прошло, настройки, наладки, и, к сожалению, бывает и нарекания к качеству оборудования. Ну, мы потихоньку это устраняем, и в этот момент может быть перебой и незначительные изменения качества. Правда сказать, мы каждый день на него делаем анализ и отслеживаем его качество. Иногда бывает так, что ряд магазинов берут прямо, мы предоставляем такую услуги, берут прямо горячим. И по утрам бывает резко холодно, и резкое охлаждение может вызвать такой эффект, что хлеб будет крошиться. Техникон проблемӕтӕм ӕнӕкӕсгӕ кӕцытӕ фӕзынынц комбинаты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, ам куыст цӕуы ӕнӕ къуылымпыйӕ ӕмӕ ӕппӕт гуырахстӕй. Рауадзгӕ продукци ассортимент та кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы юстицийы министрады рарастгӕнӕн колонийы амард Хъазиты Вячеслав. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕзиан бас нӕу, ам цы цаутӕ цӕуы, уыдонимӕ. Йӕ амӕлӕты аххосаг уый йе нӕниздзинад мӕгуырау кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн аскъуыдис йӕ тромб. У нас в исправительной колонии скончался Кази Вячеслав Герсанович, 85 -го года рождения. Он периодически обращался в медчасть исправительной колонии, но в основном по поводу своего невроза. То есть у него был поставлен диагноз нашими неврологами. астеноневротический синдром. Жалоб не было в области сердца. Он обычно говорил, что вот чувство застравшегося комка, которое проходило после успокаивающих капелек. Вчера, вот 12:45, фельдшер нашей исправительной колонии оказала всю медицинскую помощь, которая обычно оказывается. Но сразу же цианоз появился на губах, то есть вот синюшность на губах. Она сразу же уложила его и начала оказывать реанимационные мероприятия, то есть наружный массаж сердца. Она сразу же вызвала скорую помощь. Но они тоже продолжали делать все реанимационные мероприятия, то есть наружный массаж сердца, адреналин был сделан. Все, что необходимо делать при вот остановке сердца. И они уже констатировали смерть. То есть не было пульса ни на периферии, ни на сонных артериях. Он у нас периодически обследовался. Были сделаны и УЗИ сердца, и УЗИ щитовидной железы. Он говорил, когда говорил, вот у меня ком в горле, он сам говорил, это, наверное, щитовидка. Ну, мы его повезли, естественно, был проконсультирован у эндокринолога. И заведующей я показывала отделение кардиологии, его эхокардиографию, но она тоже сказала, что исходя из данных эхокардиографии, осужденные Кази в консультации и госпитализации в кардиологическое отделение не нуждаются. Это была тромбоэмболия крупных легочных артерий. Вот, и это показало вскрытие. Рабӕрӕг не мбӕстӕгтӕ цы схемӕмӕ гӕсгӕ сайд ӕрцыдысты, уый. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы бирӕ абоненттӕм ӕрдӕгӕхсӕв дзырдтой ӕнӕзонгӕ номыртӕй, ӕмӕ-иу уыдонмӕ фӕстӕмӕ чи адзырдта, уыдонӕн сӕ хыгъдӕй ист ӕрцыдысты хцайы фӕрӕзтӕ. Фарст куыд аскъуыддзаг, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Компани «Мегафон» Южная Осетия сбӕрӕг кодта ивгъуыд къуыри сӕ абоненттӕ цы сайды бахаудтой, уыцы схемӕ. Массон дзӕнгӕрджытӕ Африкӕйы алыхуызон ӕхсӕнадӕмон номыртӕй систы компанийы абонентты хыгъдтӕй хца сисыны аххосаг. Алыхуызон суммӕтӕ ист ӕрцыдысты Мегафоны клиентты хыгъдтӕй, кӕцытӕ фӕстӕмӕ фӕдзырдтой ӕхсӕнадӕмон номыртӕм. Ахӕм уавӕры бахаудтой Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинады иуӕй-иу операторты клиенттӕ дӕр. Сайды бахауӕг абонентты куырдиӕттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты технологион ӕмӕ финансон сайд ма ӕруадзыны Уӕрӕсейы Федералон центры къухдариуӕггӕнӕгмӕ. По итогам этого расследования мы можем сказать, что наши абоненты столкнулись с массированной мошеннической атакой, которая носит название «Вангири». В переводе это один пропущенный звонок. То есть злоумышленники провоцируют абонента перезванивать на незнакомые номера с международными кодами по очень дорогостоящим международным тарифным направлениям. Абоненты, которые не проявляют должной бдительности и перезванивают на данные незнакомые номера, теряют, конечно же, денежные средства. Ацы абырджытӕм ма ис ноджыдӕр иу схемӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сайынц абонентты. Фӕдзурынц ӕмӕ зӕгъынц, ома абонентӕн ис хъалонты хӕс, ӕмӕ йӕ ныхмӕ ист ӕрцӕудзысты санкцитӕ. Уыдон сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕм абонент фӕстӕмӕ адзура, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы йе хца ист ӕрцӕуы. Все номера, которые были выявлены, с которых поступили звонки, были заблокированы нашей компанией. Мы прежде всего заинтересованы в том, чтобы оказывать не только качественные услуги связи, но и обеспечивать безопасность наших абонентов. Поэтому мы просим, если вы столкнулись с данной ситуацией или с похожей, просим настоятельно обращаться к специалистам по качеству обслуживания в наш офис. Компани «Мегафон» Южная Осетия куры йӕ абоненттӕй, цӕмӕй уой цырддзаст, ахӕм номыртӕй сӕм куы бадзурой, уӕд. Фыццаджыдӕр уыдон сӕ хъус дарой номыры кодмӕ ӕмӕ сӕм ма дзурой фӕстӕмӕ. Тедеты Роза Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Цъинагары хъӕуы фӕсивӕдӕн дӕр фадат фӕзындзӕни сӕ сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Ам арӕзт цӕуы спортивон зал. Дзукъаты хъӕуы та активон темптӕй арӕзт цӕуы ног амбулаторийы бӕстыхай. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цъинагары та ӕрӕвнӕлдтой спортивон залы арӕзтадмӕ, уымӕн йӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд ацӕугӕ аз, фӕлӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Фӕстӕдӕр спортивон залы арӕзтад лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарадмӕ. Кусджыты объектыл кусынц ныр дыууӕ къуырийы бӕрц сарӕзтой астӕурон ӕмӕ ӕввахс бонты рывналдзысты агъуысты конструкци аразынмӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон архайынц, цӕмӕй ацы ӕввахс бонты спортивон зал фӕкӕной агъуысты бын. Пояс ныккодтой мӕнӕ Иран, Иран фермӕтӕ аразын, цӕмӕйдӕриддӕр крыша саразой. Ӕцӕгӕйдӕр хъуамӕ фӕуа Грисы бын, Мӕсты уже мидӕггагон куыстытӕ райдайдзысты. Спортивон залӕй дарддӕр ма Цъинагары зонӕйы Дзукъаты хъӕуы активон темпытӕй арӕзт цӕуы ног медицинон амбулаторийы бӕстыхай. Куыстытӕ хӕст цӕуынц районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Проектмӕ гӕсгӕ амбулаторийы уыдзӕн стоматологийы кабинет дӕр. Ног амбулатори лӕггад кӕндзӕн Орчъосаны, Цъинагары ӕмӕ Абреуы хъӕуты цӕрджытӕн ӕмӕ уый байгомы фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Проблемӕ иуварс цӕуы. Ӕхсӕнадон автотранспортӕй чи пайда кӕны, уыдонӕн бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Нӕ республикӕйы централон уынгты ӕвӕрд цӕуынц нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ сӕрмагонд ӕруромӕн бынӕттӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕнис къӕвда боныгъӕдты науӕд хурӕй сӕхи бааууон кӕнынӕн. Бирӕ рӕстӕг нӕ горӕты централон уынгтыл нӕ уыд ӕхсӕнадон транспортӕн сӕрмагонд ӕруромӕн бынӕттӕ. Ацы хъуыддаг зындзинад ӕвзарын кодта куыд бӕлццӕттӕн, афтӕ автобусты шофыртӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ-иу уыдон баурӕдтой кӕм не мбӕлд, ахӕм бынӕтты. Ныр проблемӕ иуварс цӕуы, горӕты администрацийы кусджытӕ уынгты ӕвӕрынц сӕрмагонд ӕруромӕн бынӕттӕ. Куыд сӕрдвӕгури размӕ фестараст фыццаг кӕдон мӕнӕ Ленины уынгыл Джиоев, мӕнӕ проспект Джиоев, ӕвсӕрнысӕды старост автовокзалы ӕмсӕдысты, вӕрдӕсӕдысты. Мӕ ерин абоны бон аразӕм Московский уынг. Йӕ райдауӕнӕй, автовокзал райдауӕнӕй онг ӕртӕ турбазар хӕсырын ӕвзӕри у. Подъездон лассӕуынч, тымбылцӕг аразынч куыддӕр автовӕрд, Ӕхсӕнадон транспорты ӕруромӕн бынӕттӕ цы бынӕтты хъӕуы сывӕрын, уый тыххӕй горӕты администраци развӕлгъау бадзуры паддзахадон автоинспекцийы къухдариуӕгад ӕмӕ автотранспортон управлениимӕ. Цы ӕруромӕн бынӕттӕ ӕвӕрд цӕуынц, уыдон дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ис сӕ ӕрбадӕн бынӕттӕ, сӕ къултӕ сты фидар авгӕй арӕзт, цӕмӕй мадзал кӕной. Раздӕр ам ӕрбадӕн бынӕттӕ кӕй нӕ уыд, уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта ацӕргӕ адӕмӕн. Хорамордзӕнӕн бондунеги. Сыгъдӕг рон, сыгъдӕг взонгуыдыстӕм, ничи толер зарадта, саман сашарам бунгира мана. Ӕрбадтимӕ бодам, мулӕфтӕ оршанс бодам на машинос. Ӕхсӕнадон автотранспортӕй чи пайда кӕны, уыдонӕн ныр бирӕ фенцондӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕд уа ӕви хорз, сӕ бон уыдзӕн ӕрбадын ӕмӕ ӕдыхстӕй ӕхсӕнадон автотранспортмӕ банхъӕлмӕ кӕсын. Отаты Алена Гасситы Арсен Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Сӕ алы уацмысыл дӕр бакуыстой зӕрдиагӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис ӕвзонг фысджытӕй, кӕцытӕн сӕ курдиат рабӕрӕг чиныг Ӕрфӕны фӕды. Ныфс бавӕрӕн ис, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр кӕй уыдзӕнис стыр ӕмӕ ирд сомбон, алкӕмӕн дӕр сӕ мыхуыры кӕй рацӕудзысты сӕхи чингуыты ӕмбырдгӕндтӕ. Фыццаг хатт мыхуыры рацыд дыууӕ Ирыстоны ӕвзонг фысджыты уацмыстӕ ӕмбырдгонд. Чиныгкӕсджыты тӕрхонмӕ хаст ӕрцыдысты ӕвзонг авторты иууыл хуыздӕр ӕмӕ мидисджындӕр уацмыстӕ. Ӕмбырдгонд уагъд ӕрцыд Цӕрукъаты Ӕхсары финансон ӕххуысы фӕрцы. Чиныг рауадзынӕн ма баххуыс кодта Гӕззаты Давид дӕр. Йӕ редактор ӕрразы сты Агънаты Гӕстӕн ӕмӕ Хъазиты Мелитон. Ӕвзонг кӕм нӕ рӕзы, уым адӕм дӕр нӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уалы дӕсниад дӕр нӕуи. Адӕм сӕхӕдӕг куыд сты, хъуамӕ ӕвзӕнгтӕ хъомыл кӕной, размӕ цӕуой, ӕмӕ сӕ разӕй чи уыдон хъуамӕ ивой. Фысджытӕ дӕр афтӕ сты. Ӕвзонг фысджытӕ нӕм куы нӕ уа, уӕд нӕм зӕрӕдтӕ цас хъуамӕ цӕрӕм, цас хъуамӕ уӕм мах. Уымӕ гӕсгӕ алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй ауда ӕвзӕнгтыл. Чиныг фӕлдахгӕйӕ ӕмӕ дӕ цӕст куы ӕрхӕссай, уӕд адӕймаджы дисы бафтауы ӕвзонг фысджыты курдиат. Бӕрӕг у, цӕуыл уацмысыл дӕр кӕй бакуыстой зӕрдиагӕй ӕмӕ дзы кӕй бавӕрдтой сӕ уд. Ахӕм чиныг нӕм нӕма уыди, нӕдӕр фалӕ, нӕдӕр ам, зӕгъӕм, Ирыстоны ӕвзонг фысджытӕ иумӕ кӕм уый. Фӕлӕ иу фыццаг Ӕрфӕныфӕд у фыццаг чиныг, иумӕ сын кӕм рацыди, ӕвзонг фысджытӕн ахӕм. Мӕ дзардгӕ дӕр ис иу фондзӕй Мӕ зӕгъӕм, ис ныртӕккӕ дӕр афтӕ зӕгъӕн кӕмӕ ис, ацы куы куы фысса, уӕд. Хуссар Ирыстонӕй ис фондз ӕвзонг авторы. Уыдон се ппӕт дӕр хорз зындгонд сты ӕмӕ алкӕй тыххӕй дӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ сын кӕй ис стыр ӕмӕ ирд сомбон. Чиныджы ис фондз хуссарирыстойнаг ӕвзонг авторы. Уыдон чиныгкӕсӕджы размӕ рахастой куыд ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ радзырдтӕ, пьесӕтӕ. Иу дзырдӕй, ацы чиныджы. Алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕн тынг бирӕ цымыдисон ӕрмӕг. Чиныджы ис хӕрзӕвзонг фысджыты уацмыстӕ дӕр. Зӕгъӕм, Плиты Къостайыл цӕуы ӕрмӕстдӕр 20 азы, фӕлӕ йӕ уацмыстӕ дисы ӕфтауынц чиныгкӕсӕджы. Стыр ныфсытӕ бавӕрӕн ис ӕвзонг поэтессӕ Дыгъуызты Залинӕйӕ дӕр. Залинӕ Дыгъуызты куы активондӕр куы уаид, уӕд ма уымӕй хицӕндӕр уыдаид чиныг. Фӕлӕ нӕ архайы, архайгӕ кӕны, фӕлӕ ууыл нӕ кусы, цӕмӕн чиныг рацӕуа. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр и. Ис афтӕ ноджы Хацырты Руми дӕр рагӕй архайы. Ноджы дзы взонг лӕппуйы Плиты Къоста. Къоста йӕ нӕ фыццаг радзырдтӕ куы бакастысты, уый гӕнӕн нӕй, мӕ сӕ уый йӕхӕдӕг ныффысса, мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ чидӕр ныффыста афтӕ. Ӕрфӕны фӕдмӕ хаст кӕй уацмыстӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи равдисынӕн, ӕмӕ дзы пайда кӕнын чи сарӕхса, уыдонӕн сӕ хъул сахъ абаддзӕн. Мах та ныфс ис, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ӕвзонг фысджытӕн кӕй рацӕудзысты сӕхи чингуыты ӕмбырдгӕндтӕ дӕр. Четкъуты Регина, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Дыууӕ хойы цардвӕндагмӕ поэтимӕ сӕ хӕлар ахастытӕ. Ацы кинонывы сюжеты фӕдыл абон паддзахадон университеты студенттимӕ ӕрдзырдта зындгонд режиссер Туаты Темена йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уый фӕстӕ фильм «Две сестры и поэт» ӕвдыст ӕрцыд литературон уазӕгдоны. Кинофильм ист ӕрцыд Иосиф Бродский ӕмӕ гуманитарийы фӕдыздӕхӕн ахуыргӕндтимӕ ӕмбалдзинадыл. Фильм ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты литературон уазӕгдоны. Профессор не мзӕххон Абайты Диана уыд Иосиф Бродскиимӕ хорз ахастыты. Дианайы бинойнаг Алан Майерс поэтӕн йе мдзӕвгӕтӕ тӕлмац кодта англисаг ӕвзагмӕ. Банысан кӕнӕм уый, ӕмӕ Иосиф Бродский стыр аргъ кӕй кодта Дианайы хъуыдытӕн ӕмӕ арӕх йе мдзӕвгӕтӕ мыхуыры размӕ дӕтта Дианамӕ, цӕмӕй сын уый саргъ кодтаид. Ӕмбырдгонд в Английы цалдӕр уацмысы уыдысты Абайты Диана ӕмӕ йӕ цардӕмбалы номыл. Уазджыты ӕхсӕн уыд сӕйраг хайадисджытӕй иу, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Абайты Зара йӕ бинонтимӕ. Насчет сестры я говорить не могу, я только так выборочно скажу, что, во-первых, тоже для молодых людей она преподавала около года в вашем университете. Насчет фильма хочу сказать еще вот что. Когда он снимался, у меня был большой сумбур, потому что был материал, который я не понимала, как он может войти в этот фильм. Я вообще не верила, что можно на том материале, который есть, создать фильм. И вдруг я его увидела. Иосиф Бродский йӕ рӕстӕджы фӕнд кодта Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын, фӕлӕ уымӕн йӕ уацмысты уыд ахӕм куыстытӕ, кӕцытимӕ разы нӕ уыдысты идеологон разамонджытӕ ӕмӕ йын сӕ ӕфхӕрдтой. Абоны онг дӕр уый Дианамӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон сты ӕвӕрд. Фембӕлды ма дзырд цыд фыстӕджыты халдихтӕ сисын ӕмӕ сӕ ныммыхуыр кӕнын, афтӕ ма Абайты Дианӕйӕн Лондоны цы библиотекӕ ис, уый ӕрласын ӕмӕ йӕ университетӕн балӕвар кӕнын. Уый та стыр ахъаз фӕуаид студенттӕн. Вот действительно, и вы это почувствуете в фильме, потому что там такие имена задействованы, то есть вот просто высочайшего уровня. И мы прекрасно выглядим как бы вот в этой атмосфере. Это очень важно для нас. Туаты Темина Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн балӕвар кодта зындгонд фильмты дисктӕ. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Ирыстоны ӕнтысгӕ фесты дыууӕ зынгӕ культурон цауы театры символ республикӕмӕ раттын ӕмӕ ӕрвылазон фестиваль «Мариинский Владикавказ». Ӕмхӕд райстой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Театры азы символ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ цытджын ӕгъдауӕй радта культурӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы премьер-министры хӕдивӕг Ольга Голодец. Уый йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй театры аз театралон марафон ауадзын у ахсджиаг хъуыддаг ӕмӕ бӕрӕгбон у ӕппӕт регионы цӕрджытӕн. Эстафета, кӕцы йӕхимӕ райста Ирыстоны цӕгат хай, ӕрзылдис ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы регионты Владивостокӕй Мӕскуымӕ ӕмӕ ныр та нысан цӕуы Ирыстоны уазӕгуарзон зӕххыл. Ацы дыууӕ ахсджиаг культурон цауы нысаниуӕг банысан кодта йӕ раныхасы республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Это очень хорошее мероприятие, которое укрепляет И межнациональные отношения на Северном Кавказе, что для нас очень важно. Впечатление самое, можно сказать, волнительное, потому что именно театральный марафон наконец-то добрался до Владикавказа, до Северной Осетии. И мы просто рады, горды тем, что этот марафон уже пришел сюда. Это большая радость для всего театрального сообщества Осетии, потому что как на севере, так и на юге мы приветствуем этот марафон. Ӕхсӕнадӕмон Кавказаг фестивалы хайад райстой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ азӕй-азмӕ фестивалы репертуар кӕй кӕны уӕрӕхдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Ӕхсӕнадӕмон Кавказаг фестиваль Мариинский Владикавказ дарддӕр кӕны ӕмӕ ахӕсдзӕн 6 октябрмӕ. Битеты Ирина, Санахъоты Марина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фондз майданы рамбылдтой хуссарирыстойнаг спортсментӕ хӕстон ӕмбуархӕстӕй ӕвдӕм дунейы чемпионатмӕ ӕвзарӕн турниры. Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапӕйы ӕмӕ сӕ хайад райстой 700 спортсменӕй фылдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы 37 регионӕй, Узбекистан ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Цхинвайлӕгтӕ сызгъӕрин майдан рамбылдта Бестауты Азӕмӕт, ӕвзист призертӕ систы Бестауты Арсен, Генгиори Алан ӕмӕ Алексей Чеботарев. Бронзӕйон призер та ссис Мамытаты Роман. Спортсментӕ бацӕттӕ кодта тренер Хъуылымбегты Мамед. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы азы градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.